Mama. Tin bia mi ta yega kas, riba un anshá ku sosiedat oyendia ta eksigí di bo, mi ta drenta, mi no ta ni kumindá mi mama. Lihé lihé mi ta drenta kamber i mi ta dal un gritu, Mama! Mi tin purá! E saya ku bo a laba, no? El a seka kaba? Bo a strika mi kamisa? Mama, saka kuminda lihé pa mi paso mi tin purá. Manera un sòldá, mi mama ta kore kumpli ku tur loke mi ta pidi. Mama, ba mira mi buts pretu? Bo por a mira mi renchinan di orea? Mi skeiri djente, unda pa pone mi kosnan? Bo por a trese yabi di outo pa mi? Kumpra un koi pinta kabei pa mi. Anto si bo tin tempu, bo por baha luna ku shelu tambe pa mi. Mi mama manera un sòldá ta usa tur su tempu pa hasi kos pa mi. Di tur forma, mi mama biba kaba i e tin ku kushiná pa mi, hasi kas limpi, hasi kompras, enfin, hasi e kosnan ku ta hasi mi bida fásil. Miéntras ami ta keda manda manera sergeant mayó hasiendo mal uso di su tempu. Ami ta hinka su luna yen den mi saku i usa su lus pa mi haña koló. Miéntras mi mama ta sinta ku tur su amor ku lus di un lampi dòf ta usa su tempu pa limpia mi sapatu, ruim op mi kashi, kose mi meanan ku buraku, strika mi pañanan, regalando mi su kurason rekuperá di tristesa. Na unda mi ta kaba ku e kos akí? I abo, mama, na unda bo ta kuminsá? Mi ke pa bo kuminsá awo, kaminda e poesia aki ta kaba. Mi mester a skibié ègt mas promé. Pero mi mama, ainda nos tin tempu. Sere mashin i kose, bisti bo paña nèchi, drecha bunita, nos ta ban sali. Awe nos ta kuminsá di sero. Saka e heru tambe fo'i koriente. Laga e pañanan numa, ora nos bolbe kas mi mes ta kaba di laba nan. Ban mama, ta bira lat.